Permisi. Bang, sebelumnya saya mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya sama rombongan Batuang Maju kurang berkenan di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya saya mau ngucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, filosofi orang Betawi, orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan sampai nyakitin hati. Ayo datang kembali dengan segala hormat, mohon abang terima dengan sepenuh hati. Oh, jadi abang kemarin cuma minta diterima dengan sepenuh hati. Enggak begitu, Bang, ada tujuannya, Bang. Gimana nih? Bang, bicara diterima mah bicara gampang, Bang. Kalau abang makan buah kenari, jangan abang klon sama biji-bijinya. Abang berserta rombongan udah benar niat datang kemari. Tapi ayah sama orang kampung sini pengen tahu apa maksud sama tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya ayah kita kemarin mau ngapain? Belum. Sebelumnya saya mau nanya, Bang, abang orang sini apa orang kontrakan yang nanya mulu? Ini orang Betawi sini semua, Bang, abang ngalang-ngalangin. Abang siapa di sini? Saya kurang. Lurah, Haji, mantan lurah nih. Lurah abang kosong kali ya? Orang tanya orang NPS siapa yang kenal gua? Oh, lu Jawa. Kemarin gua jalan-jalan ke puncak, 70 orang masuk jurang, gua doang yang selamat. Wah, abang sakti. Gua nggak ngikut. Abang ikut gua. Apa maksud tujuan lo teman? Bang, ada ikan cere di rumah Bilal, emang ke masjid di dalam burung kenari. Kalau bukan lantaran acara halal bihalal nih, nggak mungkin rombongan Batuan Masjid ayah anterin datang kemari. Begitu, Bang, tujuannya. Bang, kalau abang bilang masuk masjid tangkap kemari, badan basah habis main cangkul. Abang kemari halal bihalal datang kemari, masuknya sini pun bisa main tangkap, main pukul. Oh, jadi kudu main tangkap sama main pukul, Bang? Begitu. Haji suruh main tangkap main pukul nih. Ayo, Bang, ayo, Bang. Bang, masak nasi dalam bakul, pakein garam biar berasa. Jangankan main tangkap sama main pukul, nih orang Cipete sambil merem juga bisa. Gimana, Bang? Cipete kampungnya Jawa, jangan macam-macam. Mana jago? Jauh mana ya? Baju merah tuh. Mama ya. Woi, baju merah tuh. Bang, Ya, silakan. Bang, kelapa buah tusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Iya, Bang. Udah banyak jago yang gue kejar mati, ini dia jurus pukulannya. Cukup. Gitu ya, Bang. Enggak, gua. Jago bukan sembarang jago, nih, Bang. Sejarahnya semenjak dia belajar silat, maling di kampung pada hilang. Iya malingnya. Mana jago yang Bang, beli bakul di pasar Mede, jangan lupa beli jambu. Kalau kata orang Cipete, abang kudu dobrak dulu namanya palang pintu. Oh, jadi tidak ada palang pintunya? Jelas begitu, Bang. Bang, kalau kata Baji Heri, jangankan palang pintu, palang kereta Baji Heri gigitin. Jangankan cuma segitu, sampai mana abang ikutin? Bang, bintang sawan ayam itu ijing 1001. Berapa banyak abang di sini punya jagoan nih? Jago ayam kalau ngadepin satu persatu. Ini lagi nonton bola kali ya? Ini nggak Persija, oh ya, lempar asap. Ini, Bang. Mana jago lu? Ini. Ya, PPS lu turun. Oh, jago doang, PPS lu. Bulan Rai jangan dihitung. Iya. Batar awi pelan-pelan. Ayah malu jadi arwah Bang Pitung. Malah Betawi nggak usah aja main pukulan. Iya. Hebat. Maka masa masih pulang sebenarnya. Ini kalau baterai bagus belum pergi, Bang. Iya, Bang. Begitu ya, Bang. Tuh, lu lihat. Habis ini pulang nyapu ya. Oh, Ini mainan apa namanya ini, Bang? main apa namanya, Tong? Dia diem aja kayaknya. Apa dia ganggu kali ya? Jago kan udah nih. Bang, ke Ciawi lewat Cabung Bungin ke Jakarta lewat Hoki. Budaya Betawi kudu kita kemangin, kalau bukan kita siapa lagi? Siapa? Cukup. Ya, Gua lapar. ini sama gue juga. Lu mau lapar ya, gua datang kemari dikopiin, dirokokin, dimakanin, emang pokoknya kagak. Mana lagi bang jagonya? Ya, ini jago gua. Wah, ini orang jauh nih. Bang, yang mana cakunya guru-guru ini? Wah, impor lagi, jagonya impor nih. Yang mana, Bang? Wah, Bang, beli cendil dikasih pisang yang makan bakwan rasanya manis. Abang jago kecil gini pasang, gue sentil juga nangis. Maju, Bang. Oh, kecil bukan sembarang Panas, kecil, Bang. kecil, kecil bukan buaya. Kecil bukan sembarang kecil. Oh, Kecil, impor. mata dan lumayan. Impor. Eh, itu nanti urusan Betawi ya? Iya. Jadi kita bisa terima agama apa ini? Agama itu. Iya, Iya. impor. Bang, batu akik, batu combung, batu bergambar ikan mujair. Nih gue punya ilmu sedikit, bukan sombong, gue bisa jalan di atas air. Oh, jadi sakti. Air atas mata kaki. Buset, lu kira sakti, Bang. Bang, lu tanya orang Cipete mana kasih kenal bapak gua. Buset deh, lu jagoan. Bapak gua tukang roti. Bang, Lu lihat apa Iya. Malu nggak malu ini. Iya. Eh bang, ukir-ukir kota Semarang, eh Jakarta metropolitan. Mending lu minggir dari sekarang daripada muka lu gue bikin acak-acakan. Buset, Bang, sembarang, Bang. Bang, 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 merek banyak Cinanya, Rau. Belum banyak Betawinya. Baju merah, celana merah, gua nggak tahu siapa namanya. Wah, berani itu baju merah. Ya, oh, lu bisa patung nggak sih? Sini banyak sini. Lu kayak gini berdua jago, gua jajal, takut ngegeplak. Maksudnya, Bang? Gua paling benci sama orang jago. Kalau lu nantang apa boleh buat? Bang sekarang gini bang, udah panas bang, pok ame-ame, belalang kupu-kupu. Gue teprok rame-rame, dua jago mau diadu. Emang orang Betawi kurang kerjaan ya? Iya, kalau lagi orang kita repot. Iya dia orang. Kalau sekarang lagi kita repot. Maaf, Bang. Kan dibayar juga gitu. Hup, gak! Allah, tangannya keras banget. Mampus lu. Bantah lu. Bang, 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 bang. Bang, biasa nimbas umur. Oh iya. Tangannya batutnya gede. Abang pamit tuh, abang pamit. Gimana bang? Ayo bang, gua bang. Nih ada tuh, nih. Nih gimana? Ayo. Atas gua bang jatuh bang. Ya bang. Buset deh. Bang, gimana bang? Abang udah keras nih. Panas gua bang jatuh bang. Abang nggak jadi halal bihalal ya? Wah, mau dah. Bang, kerupuk kampung Suni Ebersmeri dalam gua. Apa yang gua takut jadi berani lantaran jawaban calon bini gua. Mana, Bang? Iya. Lihat cincin lu. Mana bang jalan gini? Ya, namanya kalah-kalah. Gimana nih bang, udah panas? Gas aja, Bang. Bang, gua pinjemin golok nih. Oh. Ini jadi ketawa mulu ibu-ibu ya? Ada paku apa pasir ya? Ayo dah. Ayo. Bang, lawan pakai golok aja ya. Bang. Kebalik. Bang Amar, pesan-pesan terakhir Bang Amar. Mantap. Ya, ada ruko di belakang rumah jangan dijual ya. Emang apa? Punya Cina. Gua tadinya kagak berani. Berani kok. Aldi mah kagak. Ini bang duitnya, tenang, saya sumbangin pak. Saya sumbangin duitnya Ke perut anak saya. anak bini saya. Gimana bang? Baik bang, udah kalau begitu bang, kita sekarang begini bang, silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan penuh kesadaran. Ini hari kalau menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Andai bang. Salatullah ala Rasulillah. Salatullah. Satu lagi, nggak apa-apa Bapak Haji langsung ke sana. Satu lagi nih.